Hello guys, welcome back to my channel. Oke, jadi pada video kali ini aku akan membuat drama Avatar World Lisa sakit. Wah, gimana keseruannya? Dan yuk langsung aja ke mulai videonya. Nah, cuci piring. Nah, kayaknya ini udah selesai deh. Tinggal ditaruh ke rak aja deh. Nah, ini kita taruh di sini dan kita tinggal Loh, kok Lisa belum bangun? Kan mau sekolah, tumben biasanya udah bangun nih. Ada apa ini kira-kira? Kok heran ya? Biasanya dia udah turun ke bawah jam segini. Tumben banget, masa dia sakit sih? Loh, coba cek aja deh ke lantai 3. Dia baik-baik aja gak ya? Nah, kita lihat deh. Lisa, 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 ayo cepat bangun. Aduh, kaget deh, Ibu. Aduh, sepertinya aku sakit deh. Aduh. Kamu sakit? Kok bisa? Perasaan kemarin baik-baik aja. Terus sekolahnya gimana ini? Aduh, kayaknya kamu sakit deh. Bisa jadi sih demam ya. Aduh, gimana ini? Aduh. Oh, obatnya udah di sini. Tinggal disiapin beberapa yang lain lagi deh. Aduh. Oke guys, sekarang kita ke bawah dulu ini. Aduh, mendadak banget Lisa sakitnya. Coba aja enggak, pasti bisa sekolah nih. Aduh. Dan sekarang ini kita tinggal ambil beberapa barang yang diperluin nih. Duh, apa aja ya nih? Oh iya, tisu nih. Oke, kita lihat lagi di dapur ada apa ya. Kita lihat dulu deh guys. Nah, ini kita pakai nampan ini aja deh, daripada gak ada nampan lagi. Dah deh, gak apa-apa. Terus kita kasih ini piring, kita kasih roti bakar aja deh, biar kayak hangat gitu deh. Gak tau lah, pokoknya buat apa kita ambil aja rotinya. Terus yang paling penting air putih nih, kita ambil di dispenser air putihnya. Cukup. Oke, kita taruh lagi di nampan. Nah, kita taruh, terus obatnya udah di atas. Kayaknya ini aja deh. Oke, ini saja yang kita butuhkan. Tinggal ke atas deh. Aduh, gimana ya ini? Udah deh, cepet-cepet aja, gak apa-apa deh. Untung aja obatnya sudah di sana. Kita tinggal ke lantai 3 deh. Dan ini kita juga sudah sampai deh di sini di lantai 3 guys. Dan langsung aja kita datangin Lisa guys. Lisa, ini ya obat-obatannya. Oke Bu. Oke, saatnya aku minum obat. Ada sangat pahit. Minum air deh. Sudah lebih lega. Sekarang aku mau makan roti bakarnya deh. Aku mau buang minus dulu deh. Oke. Oke, kayaknya sudah deh. Dibuang aja deh. Oke. Aduh, ada lagi kayaknya nih. Apa lagi ya? Iya deh, lagi aja. Aduh, udah deh. Nah, udah lega ya? Iya Bu, sudah lega. Aduh, obatnya ditaruh aja deh di situ, biar ditaruh di bawah sekalian. Oke guys, mungkin segini dulu videonya ya. Sampai jumpa di part 2. Part 2 aku akan sembuh. Acuh.
Oke, bye bye. Hacu.